ʻIa ora na. ʻUa ʻite na tātou i roto i te faʻanahoraʻa i maʻiri aʻe nei, te tuhaʻa mātāmua i niʻa i te parau o te tumu haʻari. Te mau tuhaʻa tātaʻitahi o teie tumu e tōna māʻa, mai te pōniu e tae roa atu i te ʻōpaʻa. I teie nei, teie ʻōpaʻa e vai nei i niʻa i te repo. E aha te ʻohipa e tupu mai? Nā te mau hōhoʻa ïa e haʻamāramarama mai ia tātou. E aha te ʻohipa e tupu mai i muri iho? ʻIa vai anaʻe teie ʻōpaʻa i niʻa i te repo, e haʻamata ïa te hōʻē māʻa menemene i te tupu mai i roto, ʻoia hoʻi te uto. E ʻore roa tōna pape. I muri aʻe, fāura mai ai te hōʻē ʻōteo nā roto mai i te paʻa, ʻaore rā, nā roto mai i te ʻōata o te ʻōpaʻa. Teie te tāpaʻo faʻaʻite, mai te peu e ʻō vahine, ʻaore rā e ʻō tāne. ʻIa fāura anaʻe te ʻōteo nā roto mai i te paʻa, e ʻō tāne ïa. ʻĀreʻa rā, nā roto anaʻe i te ʻōata, e ʻō vahine ïa. I reira teie ʻōteo e rarahi ai, hōroʻa mai ai te mau rauʻere mātāmua, e parauhia ai ē, e hīrau. I raro aʻe i teie haʻari, e fāura atoʻa mai ïa te mau aʻa mātāmua o te tāpapa i te repo fenua. Teie te haʻari e ravehia nō te paru i te mau ʻanimara, mai te moa e te puaʻa iho ā rā. Mai te mea ra, tē rarahi noa atu ra te mau rauʻere, e tē mau paʻari atoʻa ra te mau aʻa i roto i te repo, riro mai ai te paʻa e te ʻapu i te pē marū noa. I taua faito ra, ʻua riro mai ïa te haʻari ei tumu rāʻau. E tīaʻi ïa e 5 matahiti i muri aʻe, e hōroʻa mai ai te mau māʻa mātāmua. Teie rā, eʻita pauroa te ʻōpaʻa e tupu. Tē vai ra te mau haʻari e parauhia e haʻari moroʻati, ʻo tē vai marō noa, eʻita roa atu e tupu mai. I roto i te uru haʻari, tē ora nei te kaveu. E faʻaʻohipa ʻoia i tōna mau manimani hōhoni pūai mau nō te tāpū i te mau ʻōpaʻa, ʻamu atu ai i te māʻa i roto. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i teie mau tumu haʻari, mai te mea ra ē tē tupu ʻino ra. ʻAita te mau rauʻere e ruperupe maitaʻi ra. E aha ïa te ʻohipa i tupu? I te mea pāpū, e fifi tei tupu. E aha te mau fifi e fārereihia nei e te tumu haʻari? Nō te pae o te mau maʻi e ʻitehia nei, tē vai ra te Phytophthora, ʻo tē faʻatopa ʻoiʻoi noa i te mau māʻa ʻāpī, hou ʻa haʻapohe roa ai i te tumu haʻari, nā roto i te haʻapēraʻa i tōna pū. E ʻore roa te niʻaraʻa o te tumu, vai noa mai ai e au i te mau pou uira. Nō te pae o te manumanu haʻari, tē vai ra te Brontispa. E ora teie manu haʻari i roto i te ʻao haʻari. Nā te hē o teie manu haʻari e ʻamu i te mau nīʻau ʻāpī roa, tei ʻore ā i mahora. Riro roa atu ai i te marō roa, e i muri iho i te ʻore roa. ʻUa ʻūʻana roa teie manumanu i te pae rurutu e tupu ai. E tē ʻite-atoʻa-hia nei i te pae Tuamotu mā, mai Napuka e Raʻiroa. Nō te ārai i teie fifi, ʻua tuʻuhia mai te tahi manu pātia ʻo tē ʻōfaʻa i roto i te hē ʻāpī o te Brontispa. E pata te mau huero i roto i te hē o te Brontispa, mā te ʻamu roa atu iāna. ʻA ʻē noa atu te mau maʻi, Tē vai nei hōʻē ʻanimara mataʻu-roa-hia e te taʻata, te ʻiore ïa. E paʻi ʻuma roa ʻoia i niʻa nō te ʻamu i te ʻōuo e te niha. ʻEita roa atu ïa te mau māʻa e tāpae i te faito paʻari. E fifi rahi teie i fārereihia e te mau taʻata i rave i te ʻohipa pūhā i te mau matahiti 60 ra. Nō te ārai i teie fifi, e maha ïa rāveʻa. ʻA tahi, te pūʻohuraʻa i te tumu i te hōʻē punu, ʻia ʻore te ʻiore ʻia tae faʻahou ʻia paʻi ʻuma. ʻA piti, te faʻataʻeroraʻa i teie ʻanimara. ʻA toru, te tuʻuraʻa ïa i te mau here pata. E ʻa maha, te tāmāraʻa ïa i te uru haʻari ʻia āteatea maitaʻi. Nō te ārai i teie mau fifi, e tiʻa ʻia faʻatura i te mau ʻōpuaraʻa a te pū pāruru māʻa hotu o te fenua nei. E mā te ʻore atoʻa e tarihuna i te mau rāʻau tanu atoʻa, mai te tahi motu e te tahi motu, mā te pāmu ʻore i te rāʻau. Te haʻari. Pōniu i te poʻipoʻi roa, haere te mahana i te teiteiraʻa, haere taʻu pape i te rahiraʻa, ʻaita rā i monamona, e ʻōuo noa hoʻi au. Teatea taʻu māʻa i te avatea, monamona te vai i te ʻaputea, e niha tāʻu i teie nei. Faʻataha iho nei te mahana i te pāʻetaʻetaraʻa te ʻiʻo nōʻu, te ʻōmoto i te vai pīhaʻahaʻa ra. Marua mai nei au i te heʻeraʻa atu te mahana, ʻua paʻapaʻa roa taʻu tino. E haʻari au, ʻimi mai nei i te haumārū o te fenua. Tei raro te mahana, tei niʻa te hirau, ʻua pau taʻu pape i te tere roa nei. E uto rā tāʻu, ei māʻa nā te haʻari ʻāpī nei. Terā, ʻua hope teie faʻanahoraʻa. Haʻamanaʻo noa mai tātou i te faufaʻa o te faʻaturaraʻa i te mau rāveʻa nō te pāruru i te tumu haʻari, ʻia ʻore tā tātou mau huaʻai ʻia ʻere i teie ō a te nātura. Māuruuru e pārahi ana.